Mwanchwa umurigereria on DCTV ntaite ngwarigania mambi ya rero asingenjo muroberio devotion muroberio yo torokia ingikirega ya Nyasaye asobogima bwaito tiga twegene tusabe aye tata Nyasaye mbuyamane singenchoro murwanererito Yesu mbuyamane singenjo gwatereri tukoria beneri ogosasima na ende ekatoji kuira libageri okwana lingana kurwesore tata kabe otoiwa na ande kora kolengana no kugane kwao omanene tuirani wense omikoriguro lindo rangaria abange goje sore tuasabira makase tara Yesu Kristo mubori ito murigereria ningegenete na litworia bona mambia esabato ya Nyasaye kwa were gogoseniwa na ende nintagete tere engane yemo emambia rero engana ekoboria do you know your identity ayegose mbue manyete ayeningo nabora arengererie ingiye koera omo murigereria gose omo tegereri wa DCTV na ire ngane ya bene engane nene rina Nyasaye na tagete omanye ayeningo Nyasaye na bwateganga yubumwe bwao boigo monene nintagete omanye na wetani Nyasaye kokorora na gukuraga na ayeningo boigo mwanya bantu nero ne koroche ayeningo nintagete nkwanere amangana abete chinga gichamaega annemone segeza ukia ba Israel ayegose ningo inchegose ningo intugose mbarabi intubunege sagukia ba Israel intugose sagukia Kenya mbarabi gose ntuamanya ntumbarabi ntuamanya sa itonorori bone soko lirengane yo nganchere togende naye ase egetabu gya Yoshua nibere kianda amo na 10 Yoshua ibere kianda amo na 10 rora Nyasaye oseniri Abaisraeli batambukire enyanje mbaliri Abaisraeli baetire rorese miaka emerongene lakini engana nere gukikobera togikosoma amo naye iwa ekero Abaisraeli batambuka Nyasaye obakorera makumya lakini Abaisraeli gose oyo minto mbe manyete barabumbarabi esengenjo ntagetengo manyebuya nanchere torigerere na inki gose abantu bande batoroje nakigose abantu bande batoroje tosome amo igitabu egi Yoshua ibere kemugo kya yenki anda iwobune Biblia yo manene egoteba iga akabatebya na amanyire nga Nyasaye omonene obaire nseye amaene tuoboiriboli abantu bonsi benseye baondokira sengenje ino toigure buno monene akamugetia match enyanje mbaliri busibwa ino ekero mware konganya kurwa Misiri na ende buna mwasiretie Kegimasihon na Ogi abaroti bali babere baba mori ngumbu ya Jordan Bwana asifiwe abanchwa ntageto ngane nene erese bibungwe twasoma bya Yoshua ibere egotebana ki abantu bali Yoshua atomete Yoshua otomire kiro tibere bagende ali Yeriko elinde bamanya gose na kyomochi oliore na kyogiteire elinde karabako genda Nyasaye abaobubui moinyora agumaega Nyasaye otebire Yoshua bonorema ense ngo batore muso otebire Yoshua rema asenje bubwino obwaino bone karabako genda otomire kiroti chiachire chikawa asomokungu yomo orengo omotayai omokungu oli nimaite karokende no manyete omokungu oli korugurabu omotayai no bago ikera karobaikera ekera bakaribisha akabasa nyomba ya igoro esobo bisyo bonene senje bagete jinga gichabo tuko omokungu oli agache sebare ribandogete karogende babugete no mokungu omotayai otosoiria atoboere elinde batoite akarigochira basacha bale babere gako baturu gako baboria twamanyire na Nyasaye obaire enseye yaito iwa omosane nintage manya inki mwanya abantu bali batamaye Nyasaye inki bawo kwana igoro yao emambi ya rero nekero ayobugete Nyasaye otigire ekera ayobugete natubugate ko semerio sobugimobo Nyasaye erena bugate ebirengererio nebirenge sobugimo bwao Nyasaye otumire omoiko kwanire na Rahabu niga kale goteba twamanyire Nyasaye obaire enseye yaito iwo musani iwe ngane Biblia goteba Biblia inasema
niga abantu bonsi batengechirie ase omonto bweke nyamorere gotena all the people of this land tremble because of you. Iwe abantu banyasaye abantu ebanyegeirie ekero bamaete naye no maete nyasaye. Haleluya. Abantu ebakumetie sengencho nyasaye omba mwanjete ebagoteba ntwe iwete bana nyasaye ababwerete ntwe iwete na nyasaye koretege kone akabatambukie senyancha ntwe na nyasaye koretege kone akababweri mukabua abaruoti benseri y'abamori abachandete aseroro. Abantu banyasaye enchera nere abantu batamaite nyasaye batomanyete enchera nere abantu batamaite nyasaye batoirogete oetani onsi enchera nere bairogete nyasaye ito ebagoteba nyasaye bw'abantu baria nyasaye omwegenwa obabwereire abantu ebo batomugano ya makumi nyasaye tokoreire lakingo nyarekanere naende omwanchwa ntubuna abakristo ba nyasaye ntokumanya buna nyasaye twanjete ntokumanya nyasaye ito buna wate chinguru chingani yagaragara tokonyora emechando kera abantu bande bakorigia baragori kera abantu bande bense bakorigia bariori nande kwanyora omukristo nere noare lakini omurioriori orio ogokororera ari obugete ngokororera aragokonye na amaete nyasaye ochinguru abwate ayegose nomanyetaye ningo aye nomanyete nyasaye ningo aye nomaete keri nyasaye akorire iwe bune Biblia goteba egetabu keria gia kumbukumbu la Torati kuiranira kwa machiko kwa Musa 32 fungu 31 nintagete nsomo iwe mang'ana nyasaye kari goteba ose mwiko kari goteba wetherese Musa kumbukumbu la Torati 31 fungu 32 fungu la 31 mungabere iwe bune Biblia egoteba Biblia ya Mungu inasema hivi someseke gusia goteba iga some kegusiwe goteba egetare kiabo tikeri buna egetare gito nonya na babisa baito mbamanyete amang'anaya ntagetobe keringana rimwe mwese orocherero rwensemo ya kabere egoteba iga egetare kiabo abuna babisa baito bagokwana ekara bagoturigereria ekara abantu batamaete nyasaye bakorora omukristo iguna bakare goteba barabuo egetare kiabo tikenga egetare yeito. Haleluya. Iwo bune goteba mwamba wao sio kama mwamba wetu hata kama ni maadui zetu ambao ni waamuzi ne bana babisa baito bare goteba bagaya na mang'anaya ebara tebe no yere no yo nyasaye oyere no rio choriro seseniri oyere no riboro rwa Yakobo lakini nakiere pati mbaba sana na intwe barito mumaete nyasaye eketitoke maeti maadui zetu wanajua hivyo babisa baito na baba maete egetare kiabo eba maete egetare gito Yesu Kristo egetare gito erangoge gocha nigoto wakaiga amaja soka abantu banywa beigu bare buya egetare gito ekero ogotoreka gotakeire nigo nyasaye ago getomakere Yesu Kristo elinde goetere so iteka kwa manyinga na amache kuruzeli kareria ye twenstonya ro gotoreka onere nyasaye otomanyete onere nyasaye okubeka omoika asabantu bali bande bense batomanyetebo watu ambao wanaabudu miungu wanaamini kwamba sisi tuna Mungu a God who is superior nyasaye oromobui kubwa chinyasaye chiabo abantu bali babugate ebimoya abantu bali babugate ebitenyango besi beranetie barabumba manyete taimangana babugate bintu begenete lakini ekarawa ke somo Kristo nigo bagoteba eno mukristo ni maete eketuri gokora eno mukristo ni maete turi esobo kayayu eno mukristo ni maete turi esobo chai turi esobo toratoria aba Kristo baminto nganjire ngonyore mambi ya rero negetare kiabo tikeri negetare gito neba nabalia babisa baito bagokwana mubiso na barakwana mang'ana amabigoro yao mubiso na baragotora torie lakini ebintu mbira amanyete igoro yao ebintu mbira amanyete no yere monto gete ababisa baito ebamanyete intuno roiboro rwa Yakobo ababisa baito ebamanyete intumbali nyasaye kurwanerera nakieko gara korora asijinga gichaba Filisti bare gotebya ba Israel babatebya tuamanyire nyasaye inongo barwanerera tuamanyire nyasaye ino nigamenyete bituno igoro babatebya tuachikire segi moje motirimboke gochese omweya kero kende nari nyasaye natabororo tageto iwe babisa baito ebabugete nyasaye ito aro esenge njago turwanira kero tore no buya ebago togokera ekero baroche tore no buya kero watenengire kero abana bachire sukuru buya kero kende nabo ababisa
nabo olibirecha arabugene esenge nyasago sisiniri nakero kumukorera lakini sikia omubisori ogotebia bono rirario tigatokarorere karoga chandikire tigatokarorere kare mechando yagacheire gusenganyare nakioroche olibirecha akarote mayu agochera nyasa ogotebi nyasa rora ayubu aro mwegenu esore esenge njokora gento keke esenge njoko muruanerera umusenetine chinibo chinyinge omoeta abana abaya omoeta mukungu omuya omoeta amatengia nakegoro umusenereti nakegora okorera nyasaye oboteba bono na komoire somaokao kuija to muita iwa bune bibilia goteba ababisa baito barabwo ebamanyete egetare gyeito nekiya egetare gyeito nkebwato obubui egetare gyeito kere Yesu Kristo egetare kiemiaka lakini intwe aba Kristo ni aibu kubwa sana watumishi wa Mungu ni aibu kubwa sana watazamaji kwamba sisi ambao Bwana anatazamia kwamba tutakuwa ushuhuda kwa ulimwengu sisi ambao Bwana anatazamia kwamba tutamtangaza ulimwenguni kwa sababu yeye ndiye mwamba wetu hakika ntoleanga otene segetare ntoleanga togaje segetare bantu bagachire bitare bingi abande bagachire bitare byo botenengu abande bagachire bitare byo otwara chinyuomo namangana ndeme oke menge lakini osaye noiranirere egetare kiao kirige gotebe byo omoteri agoteba egetare kiemiaka ngebise imasore ababise barabu bamaete abantu b'Abamoni abantu b'Abafilisti nigo bagoteba egetare kiabo nigo kerekia kebwete getare gitu walimwengu wanatutambua walimwengu wanapotutazama wao wanaamini kwamba sisi tuna uweza sisi tuna ushindi sisi tuna Mungu ambaye ana ushindi wanatamani Mungu wetu chinga kichiria ebisa kubinde ebyare koigwa bune Nyasaye abwerera aba Israel byari ka history byari kama nganabo obo Nyasaye akolera aba Israel lakini aibu kubwa ndugu zangu ni kwamba Waisraeli ambao walikuwa na Mungu ambaye ni mwamba imara barabwo ebe ningoyete barabwo ebare gotara ogosomogo egitabu kya Numbers yagotebina eba chete kiroti kiri 12 wakati kiroti kya chete alikana nikorota karaba koirana abasaje 10 bagacha ne riboti embe niko bagoteba na maene enseri ya Kanani nebwata mabere nebwata oboke nebwata byonsi byatwatebiwa nande enseria egitire ne kinyasi kinene na lakini ekaro tuerora esama isabo nigo tuerora intuna nebisase abasani na kienze turoje neri abasaje babogorite baukwa nebintebyo egento gyo kumya ebabogorite matunda no kwa mawenze eri ya Kanani na kintu gose to kwerora esobugimo na kigose ensere gotorora ense ateba egetare kyabo tikeri bunege tarege ito esengenja abana bogosemeria esengenja bambalia bachorire na Nyasaye ito no muya nanchere ngoira segetabu ya Esther oiwe nganero emambi yabono nanchere ngoire getabu ya Esther asegetabu ya Esther ngosoma tore esta isano nemo soma mana injengo Karoligerere tinta gete osome ama nainche nyakorese Biblia yao igore Biblia ili tuweze kusoma tuone kitabu cha Esther kinasema nini. Kuna mambo kadhaa pale nataka usome. Omugambi naro okorugwa usero. Omugambi oyo nabwate abakori emirimo. Omugambi oyo nabwate right hand man yaye omontori oange kabisa a personal aid oyekoruku aman. Omonto yamani no monto obwate lisemiri nene no monto obwate emoke nene ni gatagete asa simwe lakini esobogambi bolia omumuranaro osetwe orekoro ku Mordekai nere ndete ngore tari mambi abono umanya korana kinse turuchi umanya korana kinyasaye atobegete na ndakururibaga elinda ali esore elinde abayakumanyekana in a time of crisis ekarokie mechando gose aye na kyogo tumeka elinde Nyasaye orokie ogesa abantu baye soma na inche egetabu egiesta Esther isano nemo fungu lake ni la 13 naonda etosomea moyo manganaro Esther isano nemo 13 lakini ntarasoma wo ngira nemaega Esther isano fungu la 14 usikie vile ambavyo Biblia ya Mungu inasema Elioseresi mokaye na abasani baya basemya bonse bakamatebya tiga orobambo rore no botambe bwa maboko 50 rosimisiwe iwa ekero amani ajuoje buoye agachari tukerimo akarekana tagokiri
ese ngenja goteba umugambi ni ganganjete nentingane kurukwesta ni ganganjete lakini ebyo byonsi mbiri kende esinde ekarongo nyora umusacha ekarongorora umusacha okurugu Mordekai tobwati masikani asinde omasemi abasemi baye amanori okurukwa Seresh mukaye urengo mukungu enchome ubweke n'abakungu bande okura iwase inogawo abakungu bali bwato basemi obobe bakomotebya inki omusacha uyo ogochandira Mordekai inki agochandira tari gusasima nerekera agwete sore tari gutugama genda rosi amabambo elinde lirikwa rosi amabambo elinde omusacha uyo achasimisi wororo akwepi tayo toiwe mirimo Nyasaye agokora tutaruji tambuka osoe chapter 6 ogosoma sura ya 6 ya kitabu cha Esther. Ule usiku wakati amabamba arosiwe ekere meteri yarosiwe ekere bintu bibi yarosiwe musonga goro galos charosiwe elindo lyachi kongentwa lindo lyachi osambuororo mfalme hakuweza kupata uzingizi. Nyasaye agakora omugambi oli wobugambi buli bwa Medo Persia omugambi oli bwa Persia tanyara kurara kitoro Nyasaye ngotigiara ababisa baho kitoro ese ngenjo yaho sinjara itakuruwanirira kitoro kikamubura umurotira akigotema kurara akigotema wonchoka kikabura akarangeria abakora yemeremo baye akabata bindeta renge bitabu biribiye kenyolyo ebitabu amatwari mbi akalikirwe bikora kyamangana abantu bakorire the books of Chronicles bikaretwe sari akababiyaretwa akarora buna abantu babere barenge okore emirimo etari miya batete gwita omuroti akarekoboria oyo obakwanete oyo otebete n'abasaja mbara batagete go assassinate batagete kongento omuroti inki gosa akoreretu bakamotebya takoreretu kende ngayare bakamotebya omugambi no are gari na ndare watchman wegeita mtu ambaye amesaidia mfalme asiweza kunyongwa kwa miaka mingi. Huyu mtu ameandikwa katika vitabu. Commission of Inquiry garosiwa omuntu likerabe kwa natakorerwa kende natakonyunjerende chance nigo omugambi akare bateba murangerie ingoma nyatorangere tuwe amategereri no uri oligerere tindizi TV ingoma yatorangere tuwe talionde Mordekai orio chayire orenge watchman yesegeita orengo morendi yesegeita akare gotumwa nande ngogotumwa metamurangerie no oria okuruku Haman orio batari semi orio taite goita Mordekai ebibilia goteba naki ababisa bane babangire emeroberio mamincha yane lakini Nyasaye na arosie a rescue plan na arosie njero gokonyeka iwa basani ndagetense mongo gosoma yengencho mono nerense moya ito ego jo form the basis of our devotion nerina ki na bera nyarekane ayetibwe manyetiningo lakini bali baraba bisa banyasaye bali baraba bisa bao ayemba kumaete wono sukana nje gitabu igesteri chapter 6 osuke mate osome fungu la 13 usikie chizi Biblia ya Mungu inasema iwa ekero Mordekai akojikogo banene ekero Mordekai hakojikoimokereri weigoro anaenda kuinuliwa sasa. Mordekai yule ambaye ni mlinzi, Mordekai yule ambaye amedharauliwa anaenda sasa kuinuliwa. Sikia kile ambacho kinatokea. Aman agatebuleta Mordekai moboi ekabangu Mordekai buna ujokoro rumo yogomo nene Aman ikarigerereti Aman yago ikabuye mogoroba okwane ngana ntaketensome elindo mategererie ongiwo buyakara to chake mambi ya lero iwa fungu la 13 inasema hivi 13 iwo muna mukaya bakomotebya n'abasani bali baye iwo nabakomotebya mangana yengencho elinde tokoreroro bakomotebiga Aman agatebya Seresh mukaye n'abasani baye bonsi kiragento eke kyamonyorete eli abantu baye abanyasemi na Seresi mukaye bakamotebya onye Mordekai oyo aye wacha akire ko bayinse yaye no Moyahudi are to komanyara amaene nere orawe haleluya iwa basani iwa buna abantu benze batomanyete oyo gukwana manganaya n'abasemia ba Aman abasemi ba Amani ni barenga abantu ba Medo Persia abantu bense tamumate Nyasaye na mukaye Aman nibo igo ni garenga omuntu bwense igubuna bakare komotebya oyo waso ako ubosi bwaye okurugu Mordekai
onye karo Muyahudi mba maite no Muyahudi iwe genda gukwana basani. This is sweet news to my ears. Na onye Mordekai oyewu asoire ko wa inse yaye karo Muyahudi aye no wepi tokoba naende ekena kyo abantu bense batumanyete intugo sentu emanyetebo timbu atichinga kinda abatebi igoro y'abantu balia ekero ke Yusufu ekera uchigote umuruotiori igoro endoto yaye nigo bakorigerere bagotebana ngaitora arusie omonto obwato moika onyasaye bamanya goteba tarionde vetinga koru abantu bayikaransiwa abantu bali bo mugambi Farao bagoikaransa bagoteba yaya umuntu uranya gukora emeremeye tarionde utetheni Yusufu mwaminifu tindageti nkwane igoro chinga gichene Nebukadneza no manyete omo motegereri no manyete karo kende keri kiabete niga baringoria n'abarogi bense eri barikire kuri umushara ise njogote y'umugambi amangana abisekanete nigo bago chigotenena ekaraho chigobatebya ntebya amangana umugambi gako bakira gako batebya rero mutante beti kindoto cyane ngo itumure igo buno umugambi yako batebya ngo itumure inungo ziri gumure abangwana bari bagocha abantu bense watu ambao ni wa Babiloni wanakuja mbele ya mfalme wanamwambia hakika mfalme ujue haya mambo hakuna yeyote mtu ambaye anajua kutabiri haya mambo ni Mungu aliye mbinguni pekee. Onere Nyasaye abaminto abantu baito bamanyete intugo sentu emanyetebo intugo sento manyete Nyasaye kitobugate intugo sento manyete chinguru cha Nyasaye orito okorera intugo sento manyete Nyasaye ito bunaro mubui Nyasaye ito no mubui Biblia ito asoma okoiranera yatotebya egetare geito tikenga egetare kiabo neba n'Abaisiraeli bamaetebo puno gochake sabato ya rero ariye sorabe nagosabire oinyore ngane yengencho negetare kiao egetare geito kere Yesu Kristo ngebwe kaine egetare kiabaragori ngebwe kaine egetare kiabanyanabi ngebwe kaine egetare kiabariori abuo bagokwa nande barera Nyasaye ori ito oregetare geito Yesu ito abakwe mambi ya rero esengencho abeire getare esamagima ito esengenja ratokonye nchamo naye tumumanya nande kumanya intumbarabi okuna kwa ogosaba ito okeserera Yesu Kristo na mabali ito tuamini tuombe aya Nyasaye mbuya mane senje mambi ya rero mbuya mane senje watwegeirie watotebiri naki abantu bense batumanyete watoro kirio monene na Yesu Kristo negetare gito intwe barito chandegete twachikorigia obokonye ku Misiri tokonye tumanye na Yesu no mubuye samagima ito mbuya mane sonsi tata mbuya mane sengenja bali bonse barigereria imeroberiye tata karotora endere imeroberi na chinga kichinde Yesu bakubutambe twasera makastere Yesu Kristo era mabali ito amen.